Karbi anglong news channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi anglong news channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. APHLC mai phuje ai kathar rat athengno KSA phan nong no ki jo aphuthak kanchas dikom asong pen ningduk chapaklang. KSA phan Kidnapper Student Association pu kaningchi la so phuthak sodakwen pinremlo. KSA phan Kidnapper pu je ai kathar hilo ki pucheng. La sipini kanchas dikom Karbi risonim so adorbar kra Karbi so arlo asong ahin pen pinrem pon pusi kanchas dikom amai phu ajit timu pen ningje. Phirangke amai kangni ponahut kanchas dikom amai phu ajit timu pen lam theke jai ke KSA long kongchun bang neli sitame aprang ke claim abanglo 1980 pen pining 2023 aning kan anta KSA long chirap chedot bomlang lapen kape misen che phan bor idun bomlang ahud isi KSA thireng jenglo sitame halaso aporhut singkro lapen nilitum pangtang ponthulo lapen KSA asongke 1959 aning kan pen Karbi akhai apharman kangthur ponche phansi ke claim lapen nonta claim bomlang lasi alangli je ai kathar pen Karbi puadim kidnapper pu kejong ponke Karbi akhai anta kidnapper loma lasonsi Karbi anglong district kewan atum Samson Singh ingti khorsing terang songbe sarsing teron langkung habe muniram langne lapen kabon militi mungpi atum anta kidnapper ang seloma Karbi pu adimalong kidnapper pu khaning jeke alangli Karbi kalidatma lapen alangli jongsi Karbi pute alangli amata kidnapper lo pusi ajitimu pen phirang ke athengnu ningche inut asongjapo lapen loke thek abang phu kaning chetawaret aning hangaling sorsa thap sorsa phuwaret ke nilitum ahin pen ke ningdok de lapen sodak pen pinrem ponlo APHLC ke EC political asong lapen political asong angbong kache jongtap kache putot alang litum nilitum kache jogdunji athayawi political asong atum student youth women asong lapen kanchas dikom atum ke nangki pudunji ajakong awe bonta non apor je ai kathar karing je tapen ajok pini arni Karbi akhai angbong kachingri unity kapawe ke alanglita inudlo lasi kiwangchi lang arni non ason kaning je tapen Karbi angbong kache chok kache theng kache pathi boycott dokok pute alanglisi adai che enangchi puta ajitimung pen ningje pon News Text Report Karbi Anglong News Channel Karbi Anglong SC Autonomous Demand Committee, Karbi Risa Dorbar, Karbi Solomai, and Karbi Dorbar. Laitum John statement on people, Lasinom, Lanatum press atunke wapotum Chirolo, that especially non Akapekalam Pali, non about Apollo, Jitu non Karbi Anglong Homoisa. Karbi Anglong situation of Suluk Sudak Dolo, Halabangso Suluk Sudak Banke, Kape Kalije, Kanieta, Kaniepu, Labang Salam do, Lasi Kajangsia to Mathaila Polo, non the Semepet, APSSC President Jai Kathar, Alangli Pulo, Karbi Puke, Kidnapper Party Pusipu. Lasitum Pubangpura, Karbi Pudante, Jai Kathar, Alanjala, Karbi Loposi, Karbi Kidnapper Party Pubanke, Kidnapper Bange. Labang suki proper dum ke manidum Karbi Risa Dorbar, Karbi Dorbar, Karbi Solo, some of the strongly condemn lo. Lapen Genitum, KP La Polo, Jack Hard, Joga Party Suta, Joga Mundi Suta, Jack Karbi Duhan, Kidnapper Party, Lapen Autonomous Demand Committee of Money condemn, Lapen Karbi Anglong of Pan condemn abang Kumanitum condemn is strongly condemn, Lapen future Monon Peter. Jepidi Jakathar, Alalika Nigeson and Nopek, Clankide Dagi, Halabang Societum Kipila Polo, the Palangi Jakathar is a poker party, politician Amunit, Alangli Power, Apansi Claim Posi, Alangli Power come to claim and not Nilitumla, Social Organization of Panakajonta, Social Organization Manang Puduntot, Halabang Solam, Pupida Dangi, Lapen Munon Pidalangi Pupida Nasidum, Pen Kipi, Lapenitum, the Semepet Bangalang Fanmatalo.
alangli karbiang bongke IS officer rete RIS officer lo alangli thek serima pusiduma thalo saladum kafan katu eta chwa khalo sapi theglong lo youth phanda lasom si akaplex si misguided la suppose la bangso akam chokche la pen mo future bangke karya phan ke condemn kese phan ke condemn apen ke la karbiang long phan ke condemn la pen kasfong phan ke condemn la bangso akam jo claim nangne la pen claim nangle pen mon fi claim ke data phan si pinelo ke pa tur si la man phan choi pila palo jalang li phan ni tum apong tin pil piglo first ki pila panglo ni tum kasfong tum dilhi damlo alang tum nai banang pulo lage labor party pusidun nang pulo tadang nang lerok tum president pilo alang phan clear lo second tum dilhi dam thuelo ni tum nang purelo jela tum ke halak dilhi rong sopia long kumgar phan se memorandum pidam rong hala bang salam jani tum dang nang lerok se tum clear position chipilo lapen chu last dilhi ke dam hut kumri sa phan se tong dam hot alang li akon nang bok thelo je kastom tum ke MP je phai phan se kam claim rong la sala bang so phi ni tum nang lerok ni tum case office om jon statement pa clear elo la sopen apia ko non pu khot case bok thelo la kidnapper party la salang li bare la son ki putot bare la bang so bis da ti kuri ba claim beden nai la sela bang so ki putot ki pusit hala bang so posini tum da ni jon statement alang fan condemn lo la pen future bang ke la son ki putot dia fan alang to stop them posini in pensionary la se tum alang anwen Kra asong pen karcho amai kedeng Pini pre ni phai ingkoi arni karbirong asar amai ahin pen TVDC interim ang deng an kichun ajok karbirong asar amai pen ningkang sam chepaklangsi bang phli aphan ingwai si karchopo Pini pre ni phai ingkoi phomta arni tiripi karbirong asar amai pen pater piponsi dipu taralangso jutang aklamalong karbirong asar amai atum Archer Dinkloi pen kehang Traditional Village Development Council Kachari Jephan implement metike kechoklim kangthinglim Kali pusitame isi ingtuiwing interim angdeng an Karbi Anglong Autonomous Council atumpen Chekroi sarpen kedeng ajok man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Longsing Ronghang Karbi Richo Rong Arak Elvin Teron Bidisar Karbi Anglong Autonomous Council Lapen Ratan Tirang Chief Governor 24 Plus Organization La Athakejong Bang Pliaphan Ingwaisi Ningkangsam Ningkarong Chepaklangsi Karcho Padupo Pini Bang Sokarcho Amayelong Aluhiaman Pen Kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Rites Inghi Lunsing Teron MLA Dorsing Ronghang Karbi Richo Longsing Ronghang 24 Plus Chief Governor Ratan Terang Elvin Teron Bidisar Karbi Anglong Autonomous Council KCS Maipu Chandro Singh Kro KLA Kongchunbang Longsing Tokbi Kra Maipu Dhorom Singh Teron Dun Maipu Ajit Rongpi Nijang Kra Maipu Bronson Teron Penchenglok Ahawartin Arong Asar Basapi Penchenglok Arong Amikar Atum Chetong Dunsi Mesen Pen Karcho Amai Pajutpo News report Indrajit Teron Karbi Anglong News Channel. Ayalong kadu we kacitong long ke sipen ke ningarong meme alam lo lapen ke la kachisong pen sikelong chisong se puson ne kwalo ne ningkan pen kachisong jone sinoran panang deng kusite menang kele lo lasi kadu we rong asar pen chenglo kadu we la cherap chitu atum arjab thip jone se pini panang deng kele lo lapen ke isi alam ke pudamel uploten ke non dobom council along positame panchayati raj system abang sika implement ji VDC sika implement ji aphansi bori ponbom sitame la song bong pen positame rat thurpa ka kache song jone pini la song deng anang lelo lapen ke isi pen bang ke government council atumta asai jogje pen la claim nang kok lapen ke claim that ajone ban si piniar ni bang ke la so amaya bang dopon lo la si nili podami bang ke la TVDC full pledges implement metti ke bang ke la ke complete kalilang ko nili podam ko athe traditional village development council ta traditional system full pledges kalilang la ke non bangke interim apanan cholang lasi full pledges apana pa chunia long bangke kadu beta non ke bang jilang hut pusita me pan susi ka cherap ka chito lapen hala so ka chesong long nangbar dun nai pusini lihin pen jong
rong asara mai tum niliphana karchu la so mai si dak kibi la se kapre ka sayang deng kali la pen nili nangeduna lo athe alang le tum phan customary code nangji pu alang tum nikan si ini kali nikan thom pri pho che song lo la pen ke la so customary code bang ke le tum 6 du le tum han kar mero mas council nang ki pi cheng ben tai le tum along do la so a provision do apen katiar ju unji aja kong da tu la so teng ben sin le tum jingki je tham no la pen ke go no mata esen nang pilo la so teng ben sin division pilo la se alu ta mane tum ron thai lo la pen ke training da pi thai lo judicial court ke thega tum apan hang si la pen ke Guwahati High Court Supreme Court High Court aloyar tuma court long eklem bong aloyar tum hangsi advocate tum hangsi training PPC along damong lo laben karbian lo autonomous council pen siklem pono laisia sayang deng lo hinia bangke traditional village development council rong asor kemang lason sin hangi pulo traditional village development council lasi rong asara ateng ben sinil tum chingwai chingsai ben si laso kapichun ponjia sayang deng pensin itu non claim pon momlo la traditional village development council jong si dolo pulongte la ke central government pen direct funding ke hala traditional village development council long si tangka poisa bang ke nang liek po la hinia sayang deng alang tumhan pini pichun pilo la pen ke akapre ka sayang deng adolang la ke claim ponjia pansit ni lam chak pilo Durga Puja ingdeng phokep bate sertalin arani kechok phulunia long katalon pon. Adhorom tinta isi mena adhorom aphan isi kachinghon lapen karcho ning arong chipi pon. Sonsi pini pre atiklo niphai ingkoi phuluni ahithia longta ningkan phokep mate sertalin arani Durga Puja kechok si phuluni angkang kedo atum an ning arong chipi pon si karcho pon. Karbi pencheng lo kaprek akhaita ning arong chipidunsi armu chejeng kedampo. Lapen bang aso Durga Puja karcho amai esek prekjam ason pen ning arongta chipipon chipusi pachini pon. Phuluni pen bidor singterang Karbi Anglong News Channel. কাৰ্যসূচী আমি আজি শোভাযাত্ৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ নৱমীলৈকে সম্পূৰ্ণ কাৰ্যসূচী আছে সব সাংস্কৃতিক আৰু খেলা ধূলাৰ ওপৰত সোণালী জয়ন্তী উপলক্ষে গতিকে আমি বিভিন্ন খেলা ধূলাও ৰাখিছোঁ ল'ৰা ছোৱালীৰ মাজত মহিলাসকলৰ মাজত প্ৰাপ্তবয়স্কসকলৰ মাজত লগতে 23 তাৰিখে অহা 23 তাৰিখ সন্ধিয়া আমি এটা সাংস্কৃতিক সন্ধিয়াৰো আয়োজন কৰিছোঁ তিনচুকীয়াৰ পৰা আহিব আমাৰ স্বনামধন্য গায়িকা সুস্মিতা পিছা দাস গতিকে সকলোকে আমি বিচাৰিছোঁ আমাৰ এই 23 তাৰিখ বা বাকী যি থকা দিনত সম্পূৰ্ণ যাতে জাতি জনগোষ্ঠীৰ সমন্বিত সকলোৱে আহি পেলাই আমাৰ দুৰ্গা পূজাৰ সোণালী জয়ন্তী উৎসৱখন সাফল্যমণ্ডিত কৰিব সেই আশা ৰাখিছোঁ এতিয়া আমাৰ 7টা জাতি জনগোষ্ঠী আহিছে তিৱা আদিবাসী বড়ো বঙালী অসমীয়াকে ধৰি পেলাই কাৰ্বি জনগোষ্ঠী আছে আমাৰ ঘোষ বৰ্গ আছে এই সকলো লৈ পেলাই আমি 7টা জনগোষ্ঠী এতিয়া আমি অংশগ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু বৰ ধুনীয়াকৈ চলি আছে আপোনালোকে আমাক আৰু সহায় কৰক আমি আৰু যাতে আগতীয়াকৈ আৰু যাব পাৰোঁ ধুনীয়াকৈ এই 4টা দিন সম্পূৰ্ণ কৰিব পাৰোঁ ধন্যবাদ Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me